Ndiyakholwa uThixo ise onamandla onke. Umdali wezulu nomhlaba, nakuYesu Kristu Nyana wakhe emnye iNkosi yethu, owakhawulwa ngoMoya oyiNgcwele, wazalwa yintombi uMariya, weva ubunzima phantsi koPontiyusi Pilati, wabethelelwa emnqamlezweni, wafa, wangcwatywa, wehlela eHadesi, uthe ngomhla wesithathu wabuya wavuka ekufeni, wenyuka waya ezulwini, apho ahleli khona ngasekunene kuThixo uYise onamandla onke, wothi avele aze kugweba abahleliyo nabafileyo. Ndiyakholwa kuMoya oyiNgcwele, nayirhamethe ngcwele kulo lonke ilizwe, nakubudlelwane babangcwele, nakukuxolelwa kwezono, nakukuvuka komzimba ekufeni, nakubomi obungunaphakade. Amen. INkosi mayibe nani. Ibe nomoya wakho kanjalo. Sithandaze, Nkosi, siphatheke kakuhle. Yesu, siphathe ngetafula. Sizibonise imizimba yakho. Usiphe usindiso lwakho. Sisindisa abaphathi bethu. Usiphe ngethemba sakubizela kuwe. Phathisa abafundisi bakho ngobulungisa. Ubafundise abantu bakho banyulileyo. Sisindisa abantu bakho. Usikelele ilifa lakho. Kukulunguswe ngelithu ixesha. Ngokuba kungekho ungosilelayo kuwe, kuphela Thixo. Uzicokise iintliziyo zethu ngaphakathi kwethu. Ungamsusi kuthi uMoya oyiNgcwele wakho. Thixo ngumdali woxolo nomthandi wenkosana, ukuthi ubomi bethu obungunaphakade bubekho, Nkosi, ngokwazi wena ungomso ilukhululeko kanye. Sesilwele thina sicaka sakho esilulamileyo kuko konke ukulwa kweentshaba zethu, size sithi kusasa nje siqinisile ukuthembe kusilweleni kwakho nje, singoyika amandla abo basukuba. beyimbi kuthi ngaye uYesu Kristu inkosi yethu. Amen, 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 Wethu umdali nomlondolozi wabo bonke abantu, siyakuthandaza ngokululamileyo ngenxa yeentlobo zonke zabantu, ukuba wena Nkosi ubazise iindlela zakho nophiliso lwakho olulondolozayo ulwazise kuzo zonke iintlanga. Sithi ngokubalulekileyo, Nkosi, sithandazele irhamente engcwele kulo lonke ilizwe, ukuba ihlale ngethamsanqa, khokelwe, iphathwe ngumoya wakho olungileyo, bade bonke abasibiza ngokuthi bangamaKrestu bakhokelele endleleni yenyaniso, bebambe inkolo ngantliziyonye, bebambisene ngoxolo, behleli ngokulungileyo. Sithi ke, Nkosi, ukugqibela sibabhekisele ebubeleni bakho wena Yise wabo bonke abo bantu babandezelwe ngeendawo ezithile emiphefumlweni yabo nasemizinjeni nasekuhlaleni. Nkosi yam, siyakuthandaza ukuba wena ubonwabise, basize ekusweleni kwabo, ubaphe unyamezelo ekuthwaleni kwabo ubunzima, nempumelelo, Nkosi, esikelelekayo kuzo zonke iimbandezelo zabo. Sicela oku ngenxa yakhe uYesu Kristu. Amen, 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 amen. Bongoze ibandla likaThixo lithi kunye nam: Thixo namandla onke, uthe ngexesha wasipha ufefe lokuba sithi ngantliziyonye sikuthandaze ngabanye. Uthe kanjalo wasithembisa ngokuba uthi kwakuhlangana ababini nokuba bathathu egameni lakho, ubaphe izinto abazicelayo. Yenza kaloku, Nkosi, njengokuwena nokuthandaza kwethu thina zicaka zakho njengokuba kusifanele. Siphe kweli lizwe ngokuba siyazi inyaniso yakho, usiphe kwilizwe eliza kubakho ubomi obungunaphakade.